mwaka w'ibihumbi 2600 imbere yuko Yesu avuka, umufarawo w'Umwegiputa Akhet Khufu imbere yuko atabaruka yasize yiyubakiye imva yakataraboneka, ipiramide rutura ya Giza, the Great Pyramid of Giza. Nk'uko imigenzo y'ibi bikomangoma yari imeze ico gihe, basiga biyubakiye aho bazoruhukira. Uku ntabwo kwari ukuruhuka bisanzwe nk'uko tuza kubibona. Mu bihugu nka Sudan, Ubutaliyano, muri Mexique, Cambodia, eka mbere n'ahandi, uhasanga bene izi mva bita piramide z'igitangaza. Ariko iyi yubatswe n'uyu mufarawo Khufu igasumba izindi ubunini eka mbere n'uburebure. Menya amabanga atari bwaguce mu matwi na rimwe kuri piramide rutura ya Giza. Mbe ihanzemwo bande? Ariko koko ni bande bubatse ino piramide? Yoba yubatswe n'ibivajuru extraterrestrial beings nk'uko bamwe babivuga? Uyu muryango bavuga portal ngo wowe urimwo utwara abantu mu zindi si uriho koko? Turaza kwifashisha ubushakashatsi bw'abanditsi rutura nka Professor Joyce Tandersley, Garrett P. Service, H.G. Wells eka mbere n'abandi. Muhawe ikaze. Jewe ndi Setting. Iyi ni The Mega Mind. Ku ngoma igira kane, 4th dynasty y'ubwami bwa kera bwo muri Egiputa, umufarawo Khufu niwe yaramutswe ingoma yo muri Egiputa. Uyu yatanguye kubaka uburuhukiro bwiwe nk'uko imigenzo yari imeze ico gihe. Mu gihe c'imyaka 26 bakoresheje amabuye akomeye cyane, limestone, isima ivanze n'umusenyi n'amazi, mortar, eka mbere n'ubutaka bita granite. Iyi piramide yari yuzuye muri imyaka 26. Ikigo kijejwe kuziganya ibihambaye vya kera, the UNESCO World Heritage, gishira iyi piramide ya Giza mu bitangaza ndwi vy'isi ya kera, the 7 wonders of the ancient world. Ni nayo ishaje gusumba ibindi, kandi ikabigihagaze magingaya, mu gihe ibindi nk'umuji rutura wa Babuloni usanga vyarabomaguritse hasigaye ibikuta gusa, ruins. Ku metero 146 z'uburebure, length, ni metero 230 z'ubwaguke, base. Iyi piramide y'Giza niyo piramide nini cyane ku isi. Iyi kuva bayubaka niyo yari inyubako, structure ya mbere ndende ku isi. Mu myaka 3800 ntiyavugirwamwo, gushika Eglise Anglicane y'Abongereza yubatse Lincoln Cathedral, ikatedrale y'i Lincoln, mu 1311. Bivanye n'ubunini bw'iyi piramide, bisigura ko uyu mufarawo Khufu n'umuryango wiwe barabanye imbaraga cyane. Kubera ubunini bwa piramide, ni nako imbaraga zawe zaba zingana. Iyi nyubako n'ubu iri cyari mwimva tumbu y'uwo mufarawo Khufu, ikoze muri granite. Umwana w'uyu mufarawo Khufu yaranditse ati: ubaka imva yawe neza, uyisiribe neza, utegura imva yawe mu buseruko. Raba urupfu ntaco rutubwiye, raba ubuzima bufise agaciro cyane kuri twebwe. Imva y'abapfuye, piramide, n'ubuzima kuri twebwe. Aba bafarawo kuri bo bari bazi ko bapfuye baba bagiye mu bundi buzima. Piramide ikaba ingazi, stairway, ikugeza mu ijuru. Rero ubunini bwa piramide canke uburebure, ijuru ricari kubera hafi gushika, canke bikerekana agaciro baha izuba, kuko piramide zubatswe ku buryo yakira imirasire y'izuba neza. Hakaba hari n'abavuga ko boba basenga izuba nk'imana yabo. Ikintu abantu babahanga mu bikomeye vya kera, archaeologist, usanga kenshi badahurizako n'ukuntu abanyegiputa ba kera bashoboye kubaka ino piramide. Iyi yubakishijwe n'amabuye 2.5 miliyoni, kandi usanga ibuye rimwe rimwe rigenda ripima hagati y'amatoni 2 n'amatoni 5. Mu cumba c'umwami n'umwamikazi, the chamber of king and queen, ho usanga hari amabuye agenda apima hejuru y'amatoni 80. Hose hamwe iyi nyubako ikabipima toni 6 miliyoni. Ikintu abantu bagumye bibaza ibinjana n'ukuntu abanyegiputa ba kera bari afise ibikoresho bigezweho nk'ama crane, amabeni, za bulldozers, bashoboye guterura ivyo bibuye hejuru ya metero 100. Nkuko twabonye ino piramide ni ndende cyane ku metero 100. Babishoboye gute? Mu ikusanirizo ry'ubwenge ry'Abongereza, the Encyclopedia Britannica,
Umunyamateka w'Umugiriki Herodotus yaranditse ati iyi piramide yubatswe mu gihe c'imyaka 200, yubakwa n'abantu barenga 100,000 bakoresheje imigozi, utuntu tutubuye, ibiti n'umusenyi, bagakoresha ivyitwa sledges, rollers na levers. Bashobora kuba barateruye ano mabuye ubwabo. Abashakashatsi ibi vya kera archaeologiste ba French Institute for Oriental Archaeology in Cairo and the University of Liverpool bavuga ko boba baravumbuye ibikoresho abo banyegiputa bakoresheje bubaka ino piramide, n'utuntu tuduti n'imigozi n'utuntu tutubuye bita ramp system. Gusa n'ubundi bari cabiharira ku bino bintu. Umuprofeseri Joyce Tandisley, uyu n'umushakashatsi w'ivya kera vyo muri Egiputa, Egyptologist at the University of Manchester, avuga ko bamaze gukora ubushakashatsi muri Egiputa buhagije. Ubu nabwo bwemeza ko abafarawo boba barakoresheje abacakara, slaves, b'Abayahudi mu kubaka ino piramide, kubera ko uravye igihe bubakiye zino piramide ibihurirana neza n'igihe kivugwa co muri Bibiliya ba Mose barabacakara muri Egiputa, no kuvuga imyaka 2600 imbere yuko Yesu avuka. Umwanditsi rurangiranwa H.G. Wells mu gitabo ciwe The War on Words avuga ko ngo hari igihe, one point in history, ng'ibivajuru extraterrestrial beings ngo vyigeze gutemberera abantu bo muri Egiputa. Aba ngo bakaba bagiye babigisha ukuntu bubaka amapiramide n'utundi dukorikori twinshi. None cyo tumusanga abanyegiputa ibinjana n'ibinjana nibo bari bateye imbere usumba yandi moko n'ibindi bihugu. Uyu mwanditsi bamubajije ko vyaramaze kwandika muri kino gitabo ciwe gatange icemeza, evidence yarakibuze. Kuva ico gihe baje bafata ibyanditse ko ari bikavyo, conspiracy theory. Mu 1968 umwanditsi rurangiranwa w'Umuswise Eric von Daniken mu gitabo ciwe cakunzwe cyane Chariots of the Gods, Unsolved Mysteries of the Past, yaranditse ko kera cyane ibivajuru extraterrestrial beings ko vyatembereye isi, kandi ko abakurambere bacu babakiriye nk'Imana. Aba ngo nibo bagize uruhare runini mu kuremwa kw'ibintu nk'amadini, technology, cyane cyane inyubako zikomeye zihambaye z'ico gihe, ancient architecture nk'amapiramide, ibiraro, eka mbere n'ibindi n'ibindi. Umwanditsi rurangiranwa Garrett P. Service nawe mu gitabo Conquest of Mars yanditse ko haje ibivajuru zibubakira abanyegiputa izo piramide. Uyu bamwise umunyamacakubire kuko wewe ntiyiyumvisha ukuntu abantu nk'Abanyafrika canke abamezo American, ni kuvuga Abamaya, aba Aztec bo muri Amerika yo hagati, boshobora kwiyubakira ibintu nk'amapiramide. Kugeza na n'ubu abahanga vyananiye gutahura. Professor Tandisley twavuze aho hejuru yaranditse ati ngo nakaga kwibwira ko abantu bakera ko ntaco bari bashoboye. Turafise ivyemeza vyuko vyubatswe n'abantu. Nk'akarorero, hari igisimo cakuwemwo amabuye, limestone quarry, hafi ya piramide ya Giza, n'ahantu abubatsi baba, campsites. Hariho n'icemeza, evidence y'ukuntu bajya. Turazi imbere naho bahamvye. Amato yazana ibiti, timba, eka mbere n'ibindi. Kuvuga ko boba bafashijwe n'abantu bavuye Atlantis, canke ko boba bagize ihishurirwa rivuye ku Mana, inspiration, canke ko ari aliens, ibivajuru vyabubakiye, ngo nta kuri na kumwe kurimwo. 2017 abashakashatsi b'abahanga bakomoka mu isi yose bakoze urunana initiative bayita Scan Pyramid. Bakoresheje ubuhanga bwa kijambere nka ground penetrating radar na ultrasonic testing, bavumbuye umwino etano uja ikuzimu hasi hagati y'iyi piramide ya Giza. Bwari ubwa mbere bavumbuye ikintu nk'iki. Iyi bayise Gamaruni Corridor. No kuvuga hagati muri piramide ya Giza munsi hari ikintu kimeze nk'umwino, kimeze nka corridor. Bya bintu abantu bibaza ngese ho bahariho umuryango, a portal. Aba bashakashatsi baheruka kuvumbura bakoresheje zino technology. Ground penetrating radar na ultrasonic testing.
babonye ikintu kiri nka corridor, kiri nka tano, umwino umanuka uja ikuzimu hagati ya piramide ya Giza. Mustafa Waziri, umukuru w'iyi initiative, ari nawe mukuru wa Egypt Supreme Council of Archaeology, avuga ko batazi neza iyo uno mwobo ugana kandi n'ukuntu ureha, ngo bari cakeneye ubushakashatsi bwinshi kugira ngo babone gutanga raporo. Ese uyu mwobo, iyi corridor, yoba ari wo muryango abo dukomokako ancestors bacu baciyemwo bahunga umuriro n'itongora ya ca kivajuru, ca giserebanyi Anunnaki? Uyu mwobo woba ari wo nzira igera mu bwami bwa Agartha canke ubwami bwa Shambara? Ubu ni bwa bwami bavuga ngo buri munsi hagati y'isi, the inner earth. Ese hoba ariho amadinosauro yahungiye? Kora subscribe aho hasi kugira inyishu y'ibi bibazo niyaza uzobe mu ba mbere kuyibona. Mwakoze cyane gukurikira. Jewe ndi Seti kuri The Megamind. Ciao.